Jua-jua. Ketemu lagi dengan saya, Don Silingga. Kalian kangen aku nggak? Kalian kangen aku nggak? Kalian kangen aku nggak? Sekarang kita akan mereview mobil remote control 4WD Landbuster NQD. Dan ini tidak dijual ya. Tapi kalau kalian mau beli, boleh juga sih di inbox. Oke, ini bisa dilihat, ini mobil tipe Offroad monster. Oke, ini juga climbing angel, berarti bisa ditanjakan 45 derajat. Nah, ini bisa kontrol distance, jarak kontrolnya sekitar 60 meter dari remote kontrolnya. Sekarang kita langsung saja. Pertama kita buka. Ini mau remote control saya masuk kuliah ya, jadi sudah agak bekas. Di sini bisa langsung kita buka. Wow, nice car. Oke, antena untuk remote control untuk remote-nya. Bisa kita pasang dulu. Ini ada charger ya, charger remote controlnya. Oke, ini adalah remote control Landbuster 4WD. Nah, ini untuk offroad ya. Lagi agak kotor ya teman-temannya, karena tadi kita habis main uprut-uprutan. Oke. Landbuster. Ini untuk remote-nya ya. Spesifikasinya, ini adalah mereknya atau brandnya NQD atau Nikeda. Untuk skalanya 1/12, ini bodinya warna biru. Untuk ukuran mobilnya, ini ada di angka 40 x 24 x 11. Untuk remote-nya, ini berbentuk pistol. Oke. Dan ini kecepatannya adalah 25 km per jam. Kan udah bisa kau bayangkan ke Medan kau cuma berapa jam itu naik mobil itu. Untuk jarak jangkauan remote-nya itu 60 meter. Nah, kan di sini ada antenanya. Oke. Nah, ini untuk jarak jauh. Untuk bodinya ini lumayan lentur ya. Nah, namanya offroad ya kan, biar kelihatan ringan dan di jalan juga ini nggak mudah patah loh. Nah, jadi ini ada 4 baut sebagai pengunci ya. Dan ini ternyata tahan air teman-teman. Jadi 1/2 rodanya bisa kena air. Di kedalaman setengah roda ya, bukan semua. Katanya di spesifikasinya bisa menanjak di kemiringan 45 derajat gitu loh. Oke, sekarang apa aja sih kelengkapannya? Nah, kelengkapan di boxnya itu ada remote, ada mobilnya, ada bodinya yang lengkap. Nah, untuk baterainya sendiri ini adalah 9,6 volt. Nah, ini ada di belakang ya, bisa dibuka. Dan ini bisa di-charger. Oke, bisa di-charger. Nah, kalau mau nyarger, kita tinggal melepas chargerannya. Oke. Untuk remote-nya ini ada baterai kotak 9 volt. Nah, baterainya kayak gini ya.
aku. Sekian review mobil remote control Landbuster 4WD nya. Oke, jika kalian suka dengan channel ini, tekan tombol subscribe dan tinggalkan komen di bawah, dan jangan lupa like nya. Oke, bye.